Jumpa pada gantang malam yang masuk ke tanah tiga luar alai tak pakai di minang tak bawalai karam den dinyo junan kandungai Aidu salam sampadi yang amarina jemaah kami minta layu jago kota lapau walai karam den dinyo junan kandungai Marape malah tagale maningin malah makura juo alai dingin malah makura juo alai di manyo ini alai lakuane biar jauh salah tempat mati di dalam sana juo alai hati di dalam sana juo nyamai di manyo ini alai lakuane Iyalah kami nabadina kamar bagurau naga alai bagurau naga lamborong lakaramane dijonan Ilya budi abad-abad Gambar begabad natibor Jual layu begabad natibor Jual amma Dengan doa di banyak Kini alai lakukan
Oi baringin lagi pakai kaya deh makan dilaman lakan kena gari alai kan kena gari alai di manyo lagi niyo di alai kan nana kau yakin lah sama bahagia ya deh ada bebatar malam ini alai di malam ini alai di karaden di nuden di yo alai nak doa biarlah kami berdendangan di mana bagera sama lamku alai dah sama lamku alai karam den dinyo jualan kandungan dari Solo kami datang dedaba itu banana su alai dan su alai karam den dinyo jualan kandungan Nanaka pulau lagi toka pulau lemana nanaka pulau la mencari yang udang alai nanaka pulau mencari yang udang demang oi di manyo kini alai la tuan nana bagurau lagi toba